나한테 지는 jambura bethai bose thas thas ngi tongkha kabangma ika khakja kha boimang talang chakhna khini no 10-12 ta suk kai mo seng takhlanya thaipan sapsaya kho seng girjawo simiya phri shuri kha nahandi ika taklanya jottoni kabang khai thaimani phas ai rogasa kabang khai thaya iko nahandi bose thas thas ke thai tongkha iko hanang tong yo ikang ma nai tong tangai tong haw tong tu nyo iko nai tong di amuru jotono ani bokrok rok senang tongo nahandi iko ang tangai romoi tongo iko tha ske thaichuka bangsuka iko nahandi ahem bokrok nangai tong yo lo lai bak lai nai tong di ang no phunuk tongo sini jambura bethai bangmani thaimani nahadi yang kusuk rogo saka rogo do tabu phangganang nya bim bethai thai tong yang i nahadi kheto digibo hamba sinang situng nai tong di narakha jambura markhene thogo tabuk jehe thogo chumbur hambai